Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Les forces de défense et de sécurité burkinabé, avec l'appui des volontaires pour la défense de la patrie VDP, ont mené plusieurs opérations contre deux groupes terroristes dans les régions de la boucle du Mouhoun, du centre-nord et au Sahel entre fin décembre 2024 et début janvier 2025. Dans ces régions, des bases ennemies ont été détruites, des dizaines de terroristes neutralisés et du matériel de guerre récupéré. Des frappes aériennes et des offensives terrestres ont permis de déjouer des attaques, de démanteler des groupes armés et d'éliminer des véhicules utilisés par les terroristes. Les douanes burkinabées ont récemment saisi des quantités importantes de drogue. Aussi, le 3 janvier 2025, sur l'axe Bobo Dioulasso Faramana, un camion suspect a été intercepté. Il contenait 870 kg de chanvre indien d'une valeur de plus de 56 millions de francs CFA. Le 27 décembre 2024, sur le même axe, plus de 6 tonnes d'amphétamines estimées à 110 millions de francs CFA ont été saisies dans un camion en route vers le Mali. Enfin, le 4 janvier 2025 à Cinkassé, plus de 44 kg de chanvre indien ont été découverts dans un véhicule en provenance du Togo d'une valeur de près de 3 millions de francs CFA. Enfin, le directeur général du centre hospitalier universitaire Yalgado Ouedraogo, Ousmane Néré, informe qu'une enquête administrative interne a été ouverte suite à une suspicion d'abus sexuel au sein de l'établissement. Un agent de l'hôpital est accusé d'avoir agressé une femme le 5 janvier 2025. La victime accompagnait un patient. L'incident a été signalé par les administrateurs de garde lors d'une ronde de contrôle. Face à des témoignages contradictoires, la direction a également saisi les autorités policières pour une enquête approfondie. L'objectif est de clarifier les faits et d'en tirer toutes les conséquences nécessaires. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I fãa barka la ne yibeoogo Savane Télévision get pa sũ-noog ne tõnd tɩ leb n paam yãmba rũndã yibeoogã woto d kiba koɛɛsã ne moor wakat pʋgẽ pipi na n sɩngã la ne tẽngã nugã kibare tɩ tẽn-gãan bãn dãmbã ket n be zabr pʋgẽ bala tɩ yaa nab fãa Burkina Faso soolmã gilli n tigma zĩ-yɛngã dɩl tẽn-gãan bãn dãmba naane BDP rãmbã sõngre b tʋma pãng wotone Burkina Faso bab wʋsg pʋgẽ tɩ tõe n dɩk wa région de la boucle du Mouhoun wã, centre nord wã, leb n paa région du Sahel la pʋgẽ. Dɩl yaa yʋʋm sara wotone ne yʋʋm paal la sɩngrã sʋk woto la tʋʋmã sẽn tʋma boucle du Mouhoun wã, centre nord wã, Sahel wã be fãa ad bɛɛbã zĩisi b paamame n pãb n sãam wotone terroriste rãmb wʋsg me la paam n kʋ zab tɩ bɛdme la paam n yõg n dees wotone. Dɩl wakat ning b sẽn pak zabrã me yɩ wakato sɩl sẽn yɛg yĩngre n na ne tẽngr bãng minimã rãmba tɩ b tõoge n na n sãam wẽng buud fãa pãng woto la paame n tõog n pugsi zab tɩ bɛda la b leb n pugsi zab zabdb sẽn da wõg tẽngr wotone n na n sãam b tʋʋma b mobilame b sẽn da tar n tʋmd b tʋʋm wẽnsa la b kelle n paam wotone n deese n sãame. D sã n kẽng taoor n na n gom ne yãmb doan na yelle bãmb me ket n nilgda pãng wotone n tʋʋmdẽ wala sẽn seg to-to dɩl Bobo Dioulasso doanna n leb n paase Farama babsã b yika wotone n yalse n na n tʋm pãng sẽn tõe tɛka dɩl d sã n dɩke wala janvier wa kiuga raamã tãabo b yikame yals woto tɩ Bobo Dioulasso ne Farama sʋka wotone camion ye b sẽn yãs wẽn wẽnd sãmbs be be tɩ b kelle n na n gɩdga wotone la b sẽn kẽ vɩsg pʋgẽ mikame tɩ tab yookã sẽn ta kilogram 190 wotone n da be beene dɩl sã n dɩka na n wẽ gɛɛla a yaa bũmb sẽn yɩɩde 25,000,000 CFA ligd dɩl b paama yã wã n yõg n deese décembre kiugrã sẽn 61 me so-kãng zug bala ad be me b paama tɩ biis yẽ n boond tɩ amphétamine yẽ sabame n yõg n deese yẽ me b sẽn wẽ gɛɛla yaa bũmb sẽn ta 190,000 wotone n dogle dɩlle camion wã me b wilgame tɩ b kell n da rɩka sor wotone n dat tɩ Mali babse dɩl sẽn na n baase janvier kiuga rasẽma naasa sẽn loog woto sã n kãens babse yẽ me yaa tab wẽng n boond tɩ chanvre indien wã sẽn yɩɩd kilogram 44 la paam n kell n yõg n dees yẽ sabab ra solga la mobile pʋg woto tɩ ra yɩ Togo babs wotone n kẽede dɩl yẽ me yaa bũmb sẽn ta 3,000,000 la b sẽn kell n yõge n deesa fãa yaa doanna tʋʋmde sẽn na n yɩl n tõog n gɩdg wẽngã buud fãa. Sẽn na n bas yaa yalgd kibare la d na n kõ yãmba tɩ yaa gom-kãng wʋsg n lagm n be nebã noɛ wotone rũnã rũnã yɛlgd taoor soaba yi koɛɛ wotone. Usman Neere b yeelame tɩ yaa sɩda sẽn tũ ne yalgd neb nins sẽn gilgd b n get tʋʋmã wotone sẽn tũ to-to wã sẽn gilgi b wa n to maana sãmbs woto walla b wa n to yãas Wẽnde lagm n tar yɛla n kẽ logtorã yembre ne bãad yãagd sʋk wotone dɩl sẽn wa n tɩ mik tɩ ba wã me na n wʋm yella võore tɩ lebg yeel tɩ m yeel tɩ yaa kɩɩs taab la no-koɛɛm yĩnga sẽn mik tɩ yalgd taoor dãmba rat n wʋma yella võor la bãng yella vɩʋ zãnga kɩtame tɩ b kelle n kõ polis rãmbã sore tɩ b kẽ vɛɛsg pʋgẽ tõog n wʋm yel-kãngã võore sẽn yaa yell sẽn tʋme janvier wã kiuga rasem a nu wã sẽn loog wotone. B yeelame tɩ raabã fãa yaa vẽenem puki tɩ b bãng bala yɛl n gɩdg n pa sõm n maan logtorã yir beene sã yaa dɩll b ratame n tõoge n wʋm yel-kãngã vɩʋʋgo n bãng tɩ beegr sã n bee beene kaseta yaa vẽeneg fãa bɩ sab kell zĩnda tʋʋmdã maasmẽ y barka tɩ ya kiba kãensã da bɩ d nusi wẽnd sakr poore wakat sẽn wa tɩ d lebd n paama taab ne kiba ya taaba.